Makuru ag'eby'obushuubuzi, Abashuubuzi b'amate obwahati emikono bagihangire amatama bwanyima y'okushanga ngu amate gabuzire munonga ekibareeteire baafeerezibwa amagoba agu baamanyiriire. Ori manager wa Rushere Farmers Cooperative Society kandi dayare y'abariisa omuri Rushere Town, Kiruhura District, Agaba Albert naagira ngu amate gabaire makye. Yaateerera abariisa omuranga kutandika kubiikira ente zaabo ebyokurya omu bwire bw'omushana. Beitu yaagumizamu yaashaba abariisa kutandikaho groups ninga obukungu kugira ngu nigwo muringo gumwe gw'okubaasa kureetera amate gaabo gaatunga akatare. Amate gaizire nigakyendeera, omu kwezi kwa kataano tukaba twine emitwaro 20.